Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Madama ngamdjuwao ka usiku wa djana ndo raka utimizi maha 42 eka zisabu kazidjapvweza, umfarikishio wa almarhum rais mzamani na nde rais wahatru Ali Swalihi. Yenge ritsauwa usiku unu, usiku wa djana ha bahati mbi rika rifanya uka ngaridjo onana ndasi na fundi watru, zuki watru, ancien ministre, bwana Idi Naswiri, hili rihadisi naye ha udjuwa mbapvi Ali Swalihi woyi haka mndru ndrini, sha ha bahati mbi, ngamdjuwao uka Mwenyezi Mungu izo mwanadamu yafikiri tsi ndizo Mwenyezi Mungu yapanga. Yenge leo sha Mwenyezi Mungu hadjaanlia usiku wa leo rishindi riparisa zuki watru, fundi watru, mhuu watru, mbaba hatru, bwana Idi Naswiri. Hili ridje rihadisi mbapvi, ridjuwe mbapvi Ali Swalihi woyi mwanadamu ndrini, madama o wanadamu wendji ikao kwatsumdjuwe e tarehi, kwatsudjuwa Ali Swalihi, she tarehi ibaki, oka ngwaonao o majumba, ngwaishiyao hadisi zahahe, bali mkini irende hahama hale, uka wanu wadamu ngwatolewao hale, sha pvo wandru tolwe hale hata umwiso no wandru warudi wakazwa hadisi ya Ali Swalihi. Yapvo, iyo nde histoire ndzima yakaya kweli uko yotuliza mwanadamu eroho, enge inu nde mana ratsauwa, ritsahe ridjuwe, ewe yi mwanadamu ndrini, ohusu randzi omrwala hitswa wahahe, uhundra leo. Wadjau ngari ngamandeli mmonao, mze wahatru tsoyi pvanu, bwana Idi Naswiri. Salamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba omrukubaliyo udje rihadisi mbapvi, au udjo releze mbapvi e tarehi ya rais mzamani na Ali Swalihi. Wadjau ridjo handza ha suala la mwando, ridjuwe Ali Swalihi woyi, makati yakaya, huka mndru ndrini, huka mnedjana, huka bani hahe, huka, ani huka mndru ndrini makati yayo. Kabla ya hundjia harumwa e djawabu yahe masuala hayo, ndo urenge fursa inu ili nionese ukaya randzi omdango wa entsi ya Rais Ahmed Abdallah, haina usiku wa 29 wa mai, wakaya hawili ya Rais Ali Swalihi, hawili ikao ikautsanganya mabia yontsi, zijanibu zontsi, ili hausherehi ye tarehi yahe. Na oharumwa ze hawili izo waka wandru wararu, wakana hutuba za daima za ufanya ye tarehi yahe, neze fikira mshindzi zahe. Waka almarhum Mufti al-Akbar Habib Twahir Said Maulana, daima hakana hutuba ya hwesheleza ze tarehi za Rais Ali Swalihi. Waka wadjau mze wahatru ngudjo mhantsi na moyo hata hale, Muhammad Mze, fundi Muhammad Mze omdjini Shwani, aunge wakana mi, rika wararu rakana ze hutuba za daima za uka haina hawili, ikabidi ritekeleze ye tarehi ya Mwongozi Ali Swalihi. Namna ikao randzi pvala hata idjo hundre leo inu, apvo ngapvo zindji zahambwa, rapvo ntsi dju, rapvo ndze, wandru wakana ye mila ya utsanganya pvadzima, ili yahweshelea ye maesha yahe ntsi. Sha unu mwaha, wadjiri le kafa la ho uwade, ikao kudja ruhusu watsanganyihe rapvo ndze ra Rondani, watsanganyihe wafanye ye hawili inu. Hawili ikao le kusudio lahayo, tsi ndo usoma hitima wandru wapvehe, sha ndo udjundu ye tarehi. Ili wandru waone ndazipvi ya lazimu zifaye ntsi, na ndazipvi zatsu lazimu zi. Ye uhusu le swala walitekeleza apvo handani, tsika mdzima mongoni mwe mashababi wa isasa ufakuzi, yapvo tsika mnedjana halisi, wakati kana takdiri ya maha 16. Halafu ndjaka mitshe, sha ngapvo mashababi wendji ikao wakati rako lycée, rarubuzana ne Mfarantsa, ze lycée zibalwa. Waka mafuvu mayili yaho wanazioni, ngapvo ikao wakaulinda ze lycée zibulwa waredjei ho likoli, ngapvo ikao watsauwa wende wadjibu ye nida yahe révolution yaho wahuu watru, uka wahutadjia ye mashababi wende, haukaya hama nde hali Mwongozi Ali Swalihi yazamba, ushababi ndo haku ya utrendea sasa ufakuzi. Wakati uwo hapara ye mashababi wende wamwangariye, wangariye wa mabani hahe, ili ritsange ze fikira ne zitrendwa za utsonga ye ntsi yendelee usoni. Apvo tsika mongoni mwa ye mashababi wadjibu le swala ilo, rahenda, baada rende, tsika ya harumwa ye mbawa ya ho shababi wa ufakuzi. Wahe Ngazidja. Baada apvo tsidja tsitolwa, tsiparwa harumwa ye mbawa matangazo. Ho jumba la rais, tsika mongoni mwa ye mashababi ikao rika wenshi, daima sina ye mwongozi. Haina usiku, remdungana naye wenda, haina mahala kawenda, ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja, o Mazambani, o midjini, rika sinaye. Ye ile mkao ufanya ndrongo endi, ye mkao urenga heni noti, yaani heni ndrongo ye mkao ngufanya, mkao uzandziha, au mkao uzifanya? Rikana ndrongo mbili zaka ulazimu zilolane. Naam. Ushababi wakati uwo, swado ushababi watwaniya. Wakubaliwa ndjari mwe révolution, wakautsaha wafanye mwenshi wa zitrendwa za shinafsi. Ili watsibaki harumwa maarifa ya ziyo, sha waki harumwa zitrendwa. Yapvo sisi rika mongoni mwa wale ikao rika harumwa zitrendwa, haukaya rika undjo midjini, rialfubesha wanantsi. Rika uhashirisha wanantsi, harumwa lafudhi makhsus, hama ndo mdjitosho shahula, hama ndo usawa wa mwanamme na mwanamshe, hama nde le bundo lahe ezi ya mikoani, ndrongo zindji zika utsahwa wandru wake daima ho midjini, ili hawelezana ne maraya, oharumwa ze lafudhi za nyumeni, ikao nde zaka ufanya ye maesha ya yentsi. Yapvo mimi tsimwire bahati wakati uwo, ye masiwa mararu, tsifanya hazi, sha iho naka ha muda mwindji, ndo harumwa she isiwa sha Komori sha Mwali, mana rika baadhwi ya mashababi, rapvehwa, ratolwa Ngazidja, rapvehwa Mwali, raka iho daima ili ya usaidia wananyasi waka hula, rendese usoni ze fikira zahe le bundo lahe she isiwa sha Mwali. Naam, ridjoandza rindjiye hili ritsike wale haku harumwa ye mahadisi, ridjoandza ridjuwe, ye Ali Swalihi woyi, haka mrindrini kabla ya na ramidwa wakati wahe mkolo, haka mrindri, hakana daraja hindrini, hata wandru yadja yarendeha raisi. Na kabla ya rani djadjibu yapvo, ndo uonesa ka ngapvo wandru wako udanganyiha. Naam. Wako amba ukaya ye ushababi wa wakati wa Madami na wanama wendji. Naam. Si nde rakana ezi. Rika harumwa ezi. Lazimu rieleze ndrongoo katsi le hali iyo. Waka tafauti baina hezi ya daula ne ezi ya shinantsi. Ezi ya shinantsi wo ndo ushababi. Naam. Wao nde mafanya hazi. Ikao waka udjipanga ili ya ushahishi ze fikira za kiwatwaniya harumwa yentsi. Sha ye daula yo ikana madhwamana, ne mawaziri, ne mamudiri. Ikao waka wendese daula, sisi karidjaka harumwa mwendeso ye daula. Sha rika harumwa wo mhashirisho, yetsi mimi binafsi, tsika mongoni mwa ye mashababi ikao, ndo sipvala rika 12, raka hoda ho jumba la rais, ili ra uona ze fikira zahe ye révolution, baada yapvo renda ho radio, no midjini, releza zila fikira, ulawana heli zakaya. Harumwa le swala wa la pvili walitekeza apvo, Ali Swalihi yaka udjulwa harumwa yentsi, kabla ya waswili harumwa yezi. Hauka wo mndru ikao haka muhandisi wa dima. Na pvala, wandru wararu hususwan, wo udjulwa harumwa yentsi. Hauka wandru ikao ngwandjao moni mwe ntsi. Mndru wa dima, fundi mlikoli, na mrumishi wa unono. Wo wandru ikao waka ulenga, wo mahala yontsi pia, waka undjia wo midjini, yapvo waka udjulwa Ali Swalihi, haka udjulwa hapvo ikao, haka bani bavuni mwa walimadji, hawasaidia, haudjipanga mashirika ya kimiranda, hula wandru wawale lavani, hula wawale karamfu, hula wapihe lavani, wabise mbata, fanye inu yambwao mutuelle, yende mndru akaudja ne fikira ya mutuelle, yaani ndo mtsanganyiho pvadzima wahe walimadji, watsanganye ze furswa, ili wahundre faida, idjo watsonga wanyise baina yao, wakaye ndro. Halafu harumwa muda mwindji, haka harumwa ze mbwana izo, hende daraja haka dhwamana jimla wahe le shirika la ubarikisha yentsi, ya waka udjulwa. Halafu baada yapvo, ye mndru wa siasa. Sawa ni mabani hahe. Said Hassan wa Said Hashimu, Mzawar Abdallah, Ali Mdudjaye, Abasi Djusu, wao pia wakaudjulwa, hapvo ikao wakana udjirma ya kisiasa, ye haka harumwa le beya ilo, hakaudjulwa, hali ya ukaya haka député. Apvo mndru yavotiwa député. Hakafanyishiha député mbapvi? Apvo mndru yavotiwa député. Apvo mndru yakaudjulwa, haka waziri. Apvo mndru yaka waziri, apvo mndru yakaudjulwa. Ni kabla ya uwaswili harumwa ye révolution, wandru wendji waka wamwono mndru ikao hadjivu siasa yahe ntsi. Haka waziri namnadje, releze mbapvi yapvo? Haka waziri wahe wakati wa ukoloni. Naam. Waka ye gouvernement. Halafu, hususwan le gouvernement ya Prince Said Ibrahim. Halafu Ali Swalihi haka waziri wahe gouvernement. Ridjo handza usiku renge, usiku releze ndo ba mfikiri ukapvo iyo, rieleze uka, rika harumwa koloni. Yapvo waka raisi yakaya, wo Giscard, hau wo Pompidou, ridjo handza rielewe namnadje, yapvo rioneso ka Said Ibrahim haka raisi. Yapvo karidjashinda raelewa ndro pvanu yapvo. Randzi wakati wa ukoloni, waka daraja, ka randzi mwaha 1952, watrilwa ye fikira ya uhuru wa ndani. Harumwa ze ntsi zaka za colonisé. Uhuru wa ndani ula uka uruhusu wandru wakena gouvernement, wakena rais, wakena baraza la mawakala. Hauka uhuru wa ndani. Naam. Yapvo ye rais wa handani, Docteur Said Mohamed Cheikh. Ye rais wa pvili, Said Ibrahim. Said Ibrahim. Ye rais wa raru, Ahmed Abdallah. Wao waka marais harumwa, wao, ye, inu rambao, uhuru wa ndani. Uhuru wa ndani. Halafu, nge baada yapvo rahundra uhuru, wakaudja wake marais ya daula. Yaani, sha wao hatafsiri yo kwadjaka marais wa daula. Hatafsiri yo karikana uhuru wa handa na uhuru wa pvili. Baada harumwa uhuru wa ndani, yapvo ye ntsi kaidjaka huru. Sha ikana ruhusa ya udjipanga kindani. Yapvo wao, iyo tsi rais wa daula. Naam. Wala iyo tsi gouvernement ya daula. Sha iyo hama ntsi ya mikowani. Apvo nge baada rahundra uhuru ndo wakaudja wake ye rais wahe daula. Sha kabla yapvo, waka ye marais wa uhuru wa ndani. Naam. Na rindjie harumwa suala la pvili, ye kabla yahe ye coup d'État, sha husa ulidjibu, huroneso ka kaneze hazi izo, na ridjo handza ridjuwe, ye Ali Swalihi, hakana rishi, si ushiya hadisi zindji uka hakafanya sharia. Ridjo handza ridjuwe sharia shinu shika shika ntsi namnadje. Bon, handani ndo rudi tsena ritowe upvenufu. Yauka wandru wendji wamba Ali Swalihi ndiye afanye coup d'État. Naam. Ali Swalihi haka mengoni mwa wandru wakaufanya ye mapinduzi. She mapinduzi yanu yafanywa ni kungumanyo la kisiasa. Lakauparwa FNUIC. Yaani, ha lugha kimanga, Front National Uni des Comores. Ilo litsanganya ye mazama ikao wadjipvandza ne mazama ya kiaswilia ya siasa, ya ila rambao ya dwambwa blanc na vert, hange ngapvo nusu ya wanu wa ma blanc tsena. Hama Docteur Said Bakar, hama Abbas Djoussou, wala waka harumwa ye ma blanc, sha wende wangaria wanu wa Pasoko, wa Mranda, wa Umma, wa Objectif Socialiste, mazama ikao waka wadjipvenua ukaya ngwafanyao siasa maendeleo, wende wafanya Molinako. Yaani wao wakautsaha uhuru. Wao pia wakautsaha uhuru baada. Naam. Sha waka wala ba, harumwa uhuru, wandru wakautsaha uhuru waka janibu mbili. Waka ine e janibu ya wandru ikao ha lugha kimanga wambao ma conservateurs, na wandru ikao ha lugha kimanga wambao ma progressistes. Yaani wandru wa siasa ya nyumeni. Yapvo e mazama yao wafungu, wafanya inu rambao front yahe e ma progressistes. Halafu ndo watsanganyiha pvadzima, watsauwa wadanguse ye ntsi ya kikapvema, ili watriye siasa ya watwaniya, siasa maendeleo. Sha harumwao Ali Swalihi haka mdzima mongoni mwa wandru ikao watrendea ye mbwana iyo, sha ye tsi nde afanye coup d'État. Ye coup d'État ifanyiwa ne Front National Uni. Hatafsiri yo ka wandru wa Komoro wendji ndo wafanye coup d'État, karado andzare leo, kapvo huroneso kapvaka parti politique zaka zaumbishihe makati zaka zindji, zakubaliana mfanye coup d'État inu. Ulo kungumanyo la mazama ya kisiasa, ndo wafanya ye coup d'État, yakaudja izaye révolution. Marhaba. Ye, apvo hama ndizo kabla redja waswili harumwa le suala lahe sharia, sha ridjwandza ridjuwe. Ridjwandza namnadje yakaya choisir ye gouvernement, heli yakaya yaipanga, ike kantsi namnadje ye gouvernement hahe. Ye gouvernement ika ipviri fasulu ndraru. Fasulu ya handani nde gouvernement yafanyiwa baada ya mapinduzi yafanyiwa. Yatrendelwa ni rais Said Mohamed Djaffar. Yo gouvernement ikao ido parwa Conseil Exécutif Révolutionnaire, yaani baraza la twaifa la mapinduzi. Yapvo wandru ikao waka harumwa ye gouvernement iyo, raha kwadjaka wado parwa mawaziri. Sha wado parwa wajumbe. Wajumbe. Yaani ma lugha kimanga, le royaliste. Ma délégués. Ah, d'accord. Halafu, ikao harumwa iyo, yapvo Abasi Djusu aka délégué harumwa ze affaires étrangères, na ina Mohamed Ali Twahir, Ali Swalihi yeye wakati waka délégué à la défense nationale. Halafu ye le baraza ilo lendelea hata idja o mwezi wa janvier. Ikabidi pvafanyiwa voti za utsungua ye rais wahe daula. Ye ze voti izo zikaudjiri baina he conseil. Halafu ila conseil ikao ikana wandru wendji waka nde mazama ya kiwatwaniya. Waka liste mbili. Liste yatrendelwa ni Said Mohamed Djaffar, ndo rambao nde ma progressistes. Na liste yatrendelwa ni Ali Swalihi. Inu rambwao ma révolutionnaires. Ikao harambia hadisi, usiku, si mashababi rakasi naye. Harambia hadisi ko siku za voti izo zakaufanyiwa pvala wowo. Ye janibu yahao, waka wawafikiana ke mdjo itrendea Mohamed Hassan Ali. Wa muda hu? Mumali. Wo nde yakaya, ngwakao ngudjo trendea ye liste. Halafu Ali Swalihi ndo yake vice-président wa. Wawafikiane yaliyo. Sho wakati Mohamed Hassan Ali yaroha ende ya poser candidature atsohauwa. Hatrendeza Ali Swalihi, hadjitawa pvili. Iyo Ali Swalihi le yarambia. Ali, namna ikao zika zipviri, hudjuha mbe tsi djau, mana ya haba déposer liste, yenda kao déposer. Wa déposer pvala wakati wandru wakaudjuliza mbapvo, Ali Swalihi candidat, Mohamed Hassan Ali vice-président. Yo nde heli za habari zadjiri. Waye nde atso tromper ha, yaani hafanya kusudi, ewa, hafanya kusudi. Ali Swalihi yo ngorambao ukaya, Mohamed Hassan Ali hafanya kusudi. Naam. Ali Swalihi yake président, ye yake makamu rais. Makamu rais. Halafu, ze voti zirelwa, ye liste ya Ali Swalihi nde yahundra uwendji. Baada yapvo, hahantsiwa rais. Bahi pvo yafanyiwa pvahantsi gouvernement ya kikawaida. Yaani, hatafsiri ukaya kadjafanya coup d'État, hama ndo wakati Azali yafanya coup d'État yarenga, sha hafanya wasiswa Ahmed Abdallah, hasiswa pvontsi, wandru wakautsaua rais. Baada ye Ahmed Abdallah siswa coup d'État. Naam. Ne Front National Uni. Naam. Halafu ila Front National Uni wahantsi Baraza la Mapinduzi, nde lakauhandisa yentsi. Latrendelwa ni Said Mohamed Djaffar. Djaffar. Halafu wahantsizwa muda ukaya, omwaha 1976, wadjofanya nyi tsaguzi zahe rais. Sha, ntsi nyi tsaguzi kao zika harumwa ye population. Population. Sha zikaya oharumwa le baraza la, Narambe nde assemblée. Non, non, le Baraza la Mapinduzi. La Mapinduzi. Halafu harumwa le Baraza la Mapinduzi lila, ze candidature zika mbili, nde ya Said Mohamed Djaffar, ne ya Ali Swalihi. Apvo ye Ali Swalihi nde yavotewa. Halafu wakati uwo hafanya gouvernement, hahantsi waziri wa handa, Abdullahi Mohamed, yala wa mdjini Mtsamudu, ende yaka waziri wa handa, baada pvo hahantsi wa mawaziri, wendelea hata omuharini. Wandru wadja tanabahi ka gouvernement dja manda ila, ya mawaziri wendji. Kwana ushinda wakingiliye, hauka yentsi kedjakana budget nyindji, pvala rirubuzana ne Mfarantsa, habeya aramzira mani, ne mali zahe, utaalamu wahe, no wandru wahe, ende zahe, apvo wono ukaya gouvernement haraka ishashiziwa, wandru wahe ntsi, hentsi za kimekuwani. Yaani, ze hentsi zende harumwa mabavu. Sha wake ikao, ndidjo ndisa gouvernement. Halafu, bose ngodjo shangaya, wakati uwo pvwaka mawaziri waili, na waziri daula mdzima. Yaani apvo wararu. Waziri wa habari za ndani, Abdullahi Mohamed, e waziri. Abdullahi Mohamed, wenyi ndahu? Wenyi Mtsamdu. Mtsamdu ya Ndzuani. Waka ye waziri wa ze habari za pvondze, Muzawar Abdallah. Waka ye mwandzishi daula, ushuhulihanao ne plan mwendeleo, ne mali, ne ze taratibu, wo marehemu Tadjidine bin Said Massoud. Ndzuani ndo yi. Iwao ndo wafanya i gouvernement. Sha maha hayina waziri yapvo, hakana ikao sha mzingiza. Ikao sha daula. Sha mataalamu, waka ufanya hazi pvadzima, sha tsi nda ya eshe. Sha, yapvo tsikandza nambe kaya, ye mahususu, ye ntsi ikao ndeswa ni mawaziri wararu, sha ukaja ka miongo. Ye Mwali wakana fuvu ndrini yapvo? Mwali wakana o makamu rais. Naam, naam. Iyo nde hali ye ze daraja za ye gouvernement zaka zahenda. Naam. Halafu idja daraja ya ukaya ritsenge ndzia. Hauka si rika mongoni mwa wahandani wa Afrika, rafanya ye ze hazi za mikoani. Ngodjo ka Farantsa, ngodjo mwaha ye Farantsa wakafanya hazi ya mikoani. Ndo mwaha 1982. Mwaha mbili kabla Mitterrand arenge ezi. Ndo wakafanya inu rambao décentralisation. 1982. Yani, ndo wakafanya ye décentralisation. Yani hazi ya mikoani. Ye Komori yifanya, randzi o mwaha 1976. Halafu yapvo ye ezi ika shashi, ye ezi ya daula. Naam. Sha ze nvuu, ze mali, ne ze furswa, zipvewa harumwa ze ezi za mikoani, hauka wandru wanu kaende wakati ye ntsi idjo ramfia, iruhusu wanantsi warenge funvu, oharumwa ye mwendeso le twaifa. Ngapvo kalima tsi linu ikao lirendeha maradha hata usiku wa leo unu, nda inu mkohamba ufakuzi wa siasa, namna iyo. Eba ngaridjo hamba ukaya inu mengoni mwe maradha aliswaliya ye hantsi hata unrapvani, yani ndo ufakuwa yezi. Fasiri ya ufakuzi, tsi urenga ha nvuu. Sha inu, ngaridjo hamba ukaya révolution, yani ndo mbadili. Naam. Namna ikao ye siasa ya Komori yaho wakati uwo, ika daraja ndraru. Daraja handani, ndo ufakuzi wa madaraka ya mkolo. Yani nda ila urenga ze hazi za hwangaza ye daula. Waka ngaridjo karikana uhuru, rengo uhuru kapvadjawahi wapangwa mishindji, yafanyiwa ne ntsi, ya uzingara ye daula. Yapvo, ye daula ikao hantsiwa, wakati uwo, yapvo, nguramba uka ufakuzi wa madaraka ya mkolo. Yani ila hele mkolo yakana ntsi yaka uyendesa. Uyendesa, yapvo ikao lazimu ufakulwa, wandru wafanye mishindji ya nyumeni, ya ubadili. Inu rambao ha lugha ya kimanga le système. Yani wabadili ila mishindji yakaya. Iyo nde ngayo handani, iyo ikao hantsi. Naam. Ye gouvernement, iyo ikao hantsi ze sharia, iyo ikao hantsi le jeshi, ikao hantsi ze kanuni, na wadjau idara mbali na mbali, ya lazimu zirawe omwendeso ye daula. Iyo nde daraja handani. Ye daraja pvili, na inu wayamba pvanu ambao ufakuzi wa usawa wa kisiasa. Yani kabla ya he révolution, ye siasa ika manyahuli. Ya wandru wasoma tsawala waka hadju, ya wandru wana tengweni tsawala waka udjuliania, ya mazama tsawala ikao ya aswilia, sha wo ushababi, wo wanawashe, ye mafanyazi kwadjakana furswa ya undjia harumwa ze habari za siasa. Naam. Halafu, fasiri ya ufakuzi wa usawa wa siasa. Iyo ikao handza iruhusu ze janibu za he maesha ya he ntsi. Hususwan ndo ushababi, ndo wanawashe ikao wabalwa mfia. Naam. Ndo we mafanya hazi. Warenge funvu harumwa omundo le twaifa, yapvo iyo namna ya uwanyisiza ze furswa za siasa, wadjirambwe ka ye ntsi ila yo ya hawo pvao. Iyo nde fasiri yaho ufakuzi wa usawa wa siasa. Idaraja raru, ndo ufakuzi wa usawa wa maesha. Yani ndo urekebesha akiba. Randzi le dima, wo ulozi, ze hazi za swanaa, hata zindjiye, namna ikao zilele ntsi, ha mplanisho. Ya ukaya apvaha inu ngaridjo, harumwa le dima mfano, kana tsodjo uwala ina pvahanu, sha ngapvo mahala ikao, eziwalo zi, alikana no hususiya wahe ardhi. Ngapvo mpango wa limadji, ili le dima liwendeleke wowo ndo wenyi le dima, sha kwatsupulwa, wafanyise wandru wa djihazi. Waka tafauti baina ya mlimisaji na mlimaji. Yapvo ye ufakuzo sa maesha. Unike fursa he mlimadji. Le dima limfayi. Amge izo nde ze daraja ndraru. Zakazantsiwa daraja ya madaraka ya daula, daraja ya usawa wa siasa, na daraja ya usawa wa maesha. Na redjemba pvi dingoni rielewe ndro, o mfakuo, ye yezi ya Ahmed Abdallah, madama hende harenga uhuru, hadja, zabari nini mwatsumba nafasi, hoka rambiwo ka maha mezi mili bahi, mtsomredi mumboho, zabari mwatsumba nafasi mwaona ze fikira zahe. E daraja uhuru waka urengwa ndo urambwa ukaya, Ahmed Abdallah ngari mstehiu, naam, na humtukuza, wayaka hatekeleza uhuru. She tsi ndi yatsaha uhuru. Uhuru waniwa no wanantsi. Naam. Uhuru waniwa ne mazama ya kisiasa. Namna ikao wanu mashaferi, waka mongoni mwa kaundjia mwisoni harumwa ze bwana za uhuru. Sho uhuru wandisiwa ne Molinako, PEC, ASEC, PASOK, halafu idja ze parti zende hata zidja zindjia, oharumwa ze bwana za uhuru, ye parti vert, ne parti blanc, wakaudja wafanye udzima, ndo shamba parti ya udzima, wandjie mwisoni, harumwa wani uhuru. Yapvo, ngedjuka dhuluma, uhamba uhuru unu urengwa ni mndru mdzima. Unu uhuru warengwa ni maraya, ne zidjanibu za siasa zontsi, ye ntsi kayivu, huba ya uhuru, namna ika unu uhuru wahe ntsi. Sha tsi wa mndru mdzima. Naam. Halafu, amfikira liswali yatowe djawabu, ya uka zabari lini. Hauka uhuru urengwa ha ufakuzi. Ye madepite wende harumwa le baraza la mawakala, wavote wakati wo ka entsi yahatru ngiyo huru, wahe président wahe gouvernement, hasomo ye déclaration yahe madepite. Naam. Halafu, iyo namna makhsusu ya urenga uhuru. Uka uhuru, eli uka urengwa harumwa zintsi zindrwadji, urengwa ha mwishiliano. Ka namna mbili ya hurenga. Ndizaka udjulwa. Ye namna handani, ndo uka emzungu ya coloniser entsi, yakubali yanke wandru uhuru. Yapvo, eka nika ndro uhuru, yapvo ngudungo wandru mdingoni, ze sharia zahe ntsi, omsomo wahe ntsi, emishindji yahe ntsi, yirengwa picha, oharumwa entsi ya ukoloni. Iyo namna handani. Ngapvo namna ya pvili, ya uka uhuru kaurengwa ha zombo za mndro. Hama Algérie, Vietnam, na ntsi zindrwadji, mwana hama Sénégal, Angola, Mali. Mozambique, ne montsi pia wakauzirenga ha zombo za mndro. Eka urenga zombo za mndro, yapvo ngwarubuzanao ne mkolo. Watandziani révolution. Sisi uhuru riurenge ha ufakuzi wa kisharia. Halafu liswali yaleke atekeleza ukaya haina istiklali yarengwa ki révolution, yo kedjiuralwa ni mishindji ya kiada na mila. Yaani rirenge uhuru namna ya ki révolution. Sha baada urengwa, wazee watru wala wasiuha. Kapvatsi ndrongoo mndru akawishiya. Tsi ya daula, tsi ya kwadjafikiri hata mshindji. Ye ntsi ika dewani. Yapvo ndo pvanu ye Front National Uni, wakaudjuwa mbe kano, karitsurenga uhuru wahatru, riupve. Entsi ya kikapvema, ikawa tadjonda pvanu katsudisa. Yapvo ngandzao rirenge furswa ya heli djasho la shinantsi, ritriye ndziani siasa watwaniya, siasa ya ufahari, siasa ya ukombowa na ujenga entsi, yapvo ndo pvanu wakahudja, ye furswa, ngapvo za saya. Masuala wandru wadjusao uka ye mapinduzi yafanywa ne Front National, kadjafanyiliwa ni ndrongoo fulani na wandru fulani, izo ye tarehi izo ngwadjo zonesa, sha wo mshindji madhubuti ndawo. Naam. Marahaba mtukufu. Narudi harumwa suala la saya ikao wanadamu wodjuzisa haku haku. Madama Ali Swalihi harenge eyezi, hadja hapanga sharia, hama tsi ndo djuzisa sha kudja huwa lidjibu, ridjwandza ridjuwe sharia shinu hoka wanadamu wendji wosho kani, bala hata nga wanadamu ikao wakazi wale dzina la sharia. E sharia shinu shika shibala ndrongoo hindri? Handani ndo urambwa ka shinde sharia sha handani. Shendja harumwa entsi. Ikao idongwa sharia mshindji. Oharumwa, ha lugha kimanga, owambwa loi fondamentale. Sharia za kweli, Shinu ngashendao shihifadhwi mila, shihifadhwi kanuni, shihifadhwi mkayo pvadzima, shikaze mipaka, shitowe ruhusa. Wo ndo mshindzi wa sharia. Bahi ye sharia sha handani, nambao nde sharia mshindzi, kazidjatsatsaza likusudio lahayo. Isho sharia shakusudiwa wo wanantsi. Shihifadhwi wo wanantsi, ze faida zahe ntsi zendelee wo wanantsi, wo mpango wahe ntsi ufanyihe usoni mwa ye maesha yaho wanantsi. Namna ikao, eka rino angalia le dzina lahe jamhuri wakati wo, ikao uparwa Jamhuri ya Demokrasi, itsona dini makhsus ya shinantsi. Ika ha lugha ya shizungu, République laïque. République démocratique, laïque et sociale. Yapvo ze sharia zontsi, neze kanuni zidungao, ngazikusudiao ye maesha yahe ntsi, yaho wanantsi, ndo uhifadhwi ye maesha yaho wanantsi, ndo utandziani wo mwendo wa stwa waho wanantsi, ndeze faida zaho wanantsi, ndo mkayo maesha wahayo, ndo mipaka yahe eza ruhusiwa, neza haramishiwa, ha faida, ha kusudio lahe le twaifa. Sharia zindrwadji, ngazendao ukao ngazihifadhwiwo rasulmali, ngazihifadhwiwo ezi, iyo tsi nde hali ikao zikaya. Ye sharia shika shikusudiwa ukaya, ngashendo shahifadhwi wo wanantsi. Yapvo bo Mngu epvendza, wo sho nde sharia sha mwandoni. Yapvo kapvatsi udjo djinusu ndjizika, ha muda wala hapvo wandru washelewa, hau washidungu. Naam, naam, naam. Yapvo pvaka mgongano, hauka ngapvo wandru watsuka heo udjua. Ye sharia inu ndrongoo ndemna na ila nde handani. Apvo nge ye sharia sho shende, hata shidja shitolwa. Wakati wakatulwa ye jamhuri. Iyo, samahani, kabla ya, ngapvo suala lidjuziso yapvo. Ye pvanu, hodja wandru wadjao hawe sharia, wandru wadja harumwa ye République Islamique de Comores, ye sharia isho. E pvanu pvwaka rancune yakaya ya entre Ahmed Abdallah Abdurahmani na Ali Swalihi, uka nikadjakandza one alama ya Ali Swalihi, bal hata ye laïque itolwa, idja islamique ya pvanu, pvwaka hadisi ndrini yaka utsongeza hata pvatsu alama yahe sharia shinu, oharumwa ye sharia shaka udja shidunge yapvo. Sha Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah oyi mze wa siasa yarumilwa. Harumilwa ne Mfarantsa. Hoka, lazilana zapvo mwandoni, ye Mfarantsa wahandza zintsi kao waka wazikoloni. Naam. Zende he shwabaha shahao. Heze biswara zahao. Ho uwezo wahao. Yapvo, uhandze ke ze ndrongoo zifanywa opvo ntsi dju la picha lahe zila ntsi kao zika zitawalia ila ntsi. Reka Mngereza, reka Mfarantsa, reka Mrenu, reka Mwespanyi. Le picha lahe sharia ngalirengwao oharumwa ye sharia shenda oharumwa ila ntsi kao ika ikolonize ila ntsi. Halafu Ali Swalihi harubua, harubuza. Hauka ndani, harubuza omkataba baina yahe Farantsa ne Komori. Izo tsi ndrongoo ikao zo ufanyiwa harumwa ye dunia. Naam. Wabaka ngarifanya ndrongoo ikao ngazi hali kenao ne faida ye ntsi yahatru. Halafu, ho yentsi ya Ahmed Abdallah. Hudja ontsi dju. Ika urwawa ubinadamu pia, ne mshindzi wahe yentsi ya Kifarantsa. Yapvo ye sharia ika ubidi shidunge ila heli ye Mfarantsa akawandza pvwatulwa mataalamu wa Kifarantsa, wadja pange shila sharia. Ngapvo hobusa ye jamhuri, hobusa ye jamhuri ndo kaya ika kinyume ne yakaya, hauka inu wambao fédéral, inu ika udja ike kinyume ne inu ha lugha kimanga yambao nde État unitaire décentralisé. Yaani, twaifa dzima, na intsi za mikoani. Wao wadja na inu fédéral, yauka, imana ya jamhuri ya kifédéral, ani inu zinu jamhuri zindji zatsanganyiha, zafanya inu rambao fédération. Naam. Na hala niyo tsi nde ye uhususiya wahe ntsi. Ye ntsi inu ndzima, kedjakana hata huba ya ufanya mtsanganyiho wa jamhuri. Yapvo, iyo ika ufanyiwa ili ike kinyume na ila daula ndzima la mikoani, na sinahizi ya mikoani. Ye islamique, Yo ika hudja hapvo ila yakaya laïque. Ani ila ikaya ye, za wandru ndo, raonesa kapvatsi, ndro ani nde kinyume. Wala kapvatsi daula, ye daula ketsina dini. Dini. Makhsus. Makhsus. Sha ye mara ya Komoro masi Islamu. Maislamu. Hata Ali Swalihi yazamba harumwa hutuba. Amba kaya mimi Ali Swalihi ntsashiwa mi Islamu. Sha ye daula ya Komoro ketsina dini makhsus. Haukaya, ngadzao ishi, ye mara ya walo pvontsi dju. Ngwaona ze dini zahao, yapvo ngazo ze dini izo zihifadhiwa ne daula zontsi. Sawa. Kaitsi ya mada pvaha, yamba we mashiti kwana tsula ruhusa ukaya, ye makatoliki wabadiliwa, ze habari zahao na zontsi pia, Ali Swalihi amba iyo tsi djao. Haina raya ulo harumwa yentsi, ngena haki ya mwabudu ye Mungu ya mwandzao. Sisi, ngariwaniao ye Usilamu wahatru wendelee, sha ngaripvo ruhusa, walo wandru wadji, harumwa dini za saya, waabudu ze dini zao. Yapvo ndo pvanu pvakaudja, ukaya pvo kapvatsi muunganyo baina he daula ne dini. Ye dini kena udjua ifanye ye furswa ya uswarifiya yezi, baishwa harumwa sharia amba ukaya, ngarirengao ze fikira za ho dini, ya he dini ya kiislamu, zike mshindzi. Sha kedjamba ukaya zike dira ya he daula. Iyo nde tafauti yakaya baina ya he ye gouvernement ya he wakati wa he révolution, ne gouvernement ya he wakati wa irenge abada. Wadja urudjwandza ridjuwe, madama ngaridjuwa uka les années 70, yo tsi nde 2020 rilo nayo apvaha inu, zake makati yayo tsi nde zaka apvaha inu, ba ngaridjuwa uka telefoni uyo uyo, na telegramu izo zika ha udziro, heni mndru tsi nde yaka ushinda ahundre système ya telegramu. Namnadje mwaka mwadje hantsi, husubuti Ali Swalihi ya gabili mndru hama nde Mfarantsa kana shumbo sha mndru, yambe roha pvontsi dju hatru. Bali hata wakutiliane ya kati ze fikira. Hakana Ali Swalihi hakana mndru yakaya mlewa, yani pvondze, ze relations zika upviradje, yani internationalement. Handani ndo tsoka yaye omrubuzano wahe Komoro ne Farantsa, omshindzi uka mdzima, na kodja kamangu. Mfarantsa haraya ukubali ukaye Komori huru masiwa mane. D'accord. Sha amba kaya masiwa mararu. Pvayo ye Komori yamba ka karina uparo kubali ukaya yentsi hatru tsi masiwa mane. Ye Komori ifanya jitihadi hata yende hosoni mwa Umoja wa Mataifa. Iwana ha shwabaha. Sha tumba mpaka ye Umoja wa Mataifa ukubali ye Komori masiwa mane. Washinde Mfarantsa. Lo pila handani la remwe Mfarantsa. Mfarantsa rwaha mataifa. Hauka ye dunia pia wakubali ila mashtaka yahe Komori, uka ye Komori masiwa mane. Ye Mfarantsa hatsaha yikubaliwa ukaya masiwa mararu. Kapvatsi ntsi ya dunia yadjitamuka ukaya ngekubaliwa. Wakati 12 za Ulaya, kwadja vote Mfarantsa, kwadja vote Komori. Sha waka harimu. Sha ya vote wiyo she kinyume nde Farantsa. Eze ntsi 12 izo zikahundri harumwa Europa au zikahundri harumwa Afrika? Nde Europa. Sha ntsi za Afrika pia zende hinyi. Mashallah. Ze ntsi za Amerika na Asia zende hinyi. Mashallah. Sha ze ntsi za Ulaya, ndo wo waona ka kwatsu ndjia hula kwatsu. Apvo nge ulisa ka waono ka ye Komori ngiyo na haki, sha kwanza wasaidie wamanene ndu zao. Ndu zao. Naam, naam. Yapvo, yaonde mataifa ya handani, yafanywa ni Mfarantsa. Namna ikao ngapvo tarehi, wandru tsu yamba yadjiri. Hamara handani, ye Mfarantsa hatowa inu ramba u droit de veto yahe, hayireme Komori. Mashallah. Yapvo ngono. Naam, naam. Tsi djama nde Komori sasanye Mfarantsa hata hatowa ye droit de veto yahe. Wakati uwo ngodjuwe mndru akauhima yashindane hata Mfarantsa yamtre shibani hata yatowe droit de veto. Mwinyi Baraka. Konde ka balozi. Yatrendeya wo ujumbe waka ulo Umoja wa Mataifa. Ndo wawani haki iyo. Bahi Mwinyi Baraka hawana pvo hata Mfarantsa tsa pvanu yandjiye. Yeleza ndro Mwinyi Baraka uyi bedjo kiri, mashababi wadjuwa pvahenu wafikiri ka uyi Mwinyi Baraka mleo. Ah, Mwinyi Baraka, mfundi Mwinyi Baraka. Naam, naam, naam. Said Omar. Naam. Non, non, Mwinyi Baraka ikao wo shekhu wa kidini. Mongoni mwa wandru ikao wakana daraja maarifa. Wontsi djuwa wakao ndo wakati wandru wakamba baada la Habibi Omar, ndaye. Sha wo docteur, Ani wo mdru ikao wafanya ze université za dunia. Ali Swalihi hamtsaha yandjiye yake balozi mwendedji wahe ye Komori. Naam. Halafu harumwa marengwe mahuu yahe dunia yende yakawenda yawakili ye Komori. Halafu yende yakabuwana ye dossier. Na hine Mfarantsa hata, ye Mfarantsa yandje shivani, yatowe droit de veto yahe, yaitine Komori. Yapvo, wo ufahari wahe Komori. Wakati kauntsi dimu kwa made Farantsa, ishindwa, ne kwambe ukaya. Baada, wandru wana ne Mfarantsa harumwa ye dunia hata wamshindi. Ukaya Maore, ila tsi ketsi harumwa wo ye Komori, ngamdjo rubuza, ngamdjo towa ze mali zahangu, ngamdjo towa ye mataalamu yahangu, ngamdjo era wakati uwo, ngwa wabaradhi, wamba henda, ba sho si Mohamed Djaffar yafanya hutuba. Hamba ngamtsaho wandru wa Farantsa wabaki, hata ridjo shinda rihundre maslaha, sha iyo namna ya kidiplomasia. Yahonesa uka kartsi wananyile, watsuamba ka mwa mali za mbe na mwende. Sha wakaza honesa daraja udhwamana. Sha eza kweli kweli, wakubaliana ukamili zao. Almuradi Ali Swalihi hafanya hutuba, wakati waka délégué à la défense, hafanya hutuba baki mashuhuri, hakahonesa ukaya, eza bari ndine Mfarantsa yende zahe, na uka si ngasi radhi yende zahe, na ngaridjo urenga mihononi yentsi yahatru. Baada yapvo, wo ndo wakati yentsi yakaudja indjiye harumwa uhuru wa kweli. Idjuwe irumia shwabaha sha diplomasi, ikao wakati uwo, almarhumu Muzawar Abdallah, haka mdzima mongoni mwa wandru wa shwabaha diplomasi wa Afrika. Hashindi hawana, hasaidiwa ni mwananya, ngono wakana shwabaha mandaye, Salimu Himidi, Abdubakar Bwana, Mohamed Ali Twahir, Ahmed Thabit, na wendji, ikao wahimi wafanya igoti. Wahimi washindana ne Mfarantsa harumwa ye dunia hata ye ujimlifu wa hize ntsi za dunia wakubali Mfarantsa. Wakubali wana ne Mfarantsa. Naam. Bahi baada Mfarantsa hambiwa ukaya karitsukubali. Izo hamba, havurule jeshi lahe, yendza he Maore. Hamba ukaya harumwa ntsuku 15, ye Komori ngedjo saubwa sankili. Wandru wakati kao, wandru wakaudjo wapare. Haina watwani yafunge shana mboda. Ronise Mfarantsa. Uke ntsi yahatru ngaridjo izingara wasi. Baada yapvo, wafanyiwa, waparwa zintsi za dunia. Zole zentsi za ulemengu wa raru. Zisaidia yentsi ya Komori. Ipveha mataalamu, ipveha mali, ipveha fursa zindji. Idja wasaidia namna ikao ye dharau ila ritowa. Ye madama Mfarantsa haroha, komo, narambe haroha harumwa ye masiwa mararu, handjia habaki Maore. Harumwa ze fikira za Ali Swalihi, hakana fikira za urudia mtohula Maore au kadjaka harumwa ze fikira izo? Ali Swalihi hafanye shwabaha shahe ntsi. Naam. No ukomboa she isiwa sha Komori sha Maore. Wakati uwo, kamndru telefoni, mndru adjuse telefoni, mndru kamba alo. Mndru amba, mwanama tayari ya hwenda Maore. Ewa. Yo nde heli ye telefoni yo nde djibula. Eka mndru uno mwananya ho ndziani, mndru ngumniko mhono, mndru ngumuziso tayari ya hwenda Maore, tayari. Yaani yentsi pia yivu. Namna ikao ho ukomboa she isiwa sha Komori sha Maore, shika itikadi. Halafu baada yapvo wakati uwo, wo ushababi wa Maore, wakahandza uhuru, pia waka Ngazidja. Wende wahantsiwa ikao shambwao Frolima. Ha lugha kimanga Front pour la Libération de Mayotte. Naam. Yapvo wakane budget hao, wakauangaliwa ne daula, wakaunkwa ze fursa za daula, wala ndo warenda ukao ndo wadjoka uka wembe wa ukomboa ye Maore. Halafu, ye diplomasia ya Komori, ye shwabaha sha yo Maore. Namna kao ngapvo hadisi, Ali Swalihi yarambia, ya ukaya pvala ngapvo wakati, harumwa mwahara, baada wa mwahara rafanya ye, samahani, ye révolution sisi, omwaha wa pvili, Seychelles pvao wafanya révolution. Hama nde ili rafanya. Naam. Yaani, mawatwaniya wa Seychelles, watrendelewa ni France Albert René, wadjuwa pvao wende wafakuwa yentsi. Bado uhuru. Watrandzia ni révolution. Halafu, Ali Swalihi hadjuwa ukaya ngapvo ma mercenaires, wadjihudumu Ulaya, wadje wadanguse yentsi ya ki révolution Seychelles. Pvo Ali Swalihi hadjuwa harenge me avion. Wakati woyo, ye gouvernement Komori ikana zizi la avion zindji. Warenge avion, Ali Swalihi harenge zombo, harenge hema, hata majeshi ya shikomori, hamba namwende Seychelles. Seychelles. Mwende mwapange we ushababi wa Seychelles, wadje wawane ne mamercenaires wadjuka hudja. O Wakomori ndo wakwenda wapange wa Seychelles? Naam. Halafu ye avion ile idjuha. Ikao yatrendeya ye commando iyo, almarhum Mohamed Abdallah Ntsudjini. Naam. Ye avion ile idjuha ya Air Comores. Ibale zombo, ibala hema, ibala majeshi. Yende hata kwadjadjuliza ili tsidjo djulwa kongo wendao. Wende hata ngwa ukaribu, ze radar izo ne avion pvo djao, waono pvo yandziwa Air Comores. Halafu wapara ye pilote. Wamba ye pilote hanika Ahmed Abdallah ye téléphone, wamba ukaya rirumwa ni Rais Ali Swalihi, rereya Rais Albert René barua. Halafu Albert René hadjuha yendo terrain. Wabuliye avion ikantsi, habali yenda mnika. Ola somwe barua ngu kabala, ngandzo wadjuka uvamiliwa, hange majeshi na silaha, haraka wafunga ushaba. Nongo le jeshi la ndani la Seychelles, lika upangwa ne le jeshi la Komori. Ulo Komori nge mashababi wafanyie wo misomo, wakaze ze hima, ze hema, hata wapange le jeshi la Seychelles. Donc, eka ngarambo ze tarehi, naam, yapvo ye Komori, ndo waka upanga wo mshindzi wa nvuu wahe ye daula ya Seychelles. Baada yapvo, Ali Swalihi yarambia ukaya ye raisi Mseychelles haroha matsozi. Waka ila ntsi ikao irengo uhuru, mwaha kabla hao, ndo waka uhuwa hubiri. Bahi hadja, eka ngwendo harumwa mabundjilio ya dunia, e délégation, o ujumbe wa Seychelles, wo uzise wa Komoro, keri fanye. Bahi Komoro, awo tswamba kana mreme Mfarantsa. Wawo ze hutuba zawo nde Mfarantsa. Nge haina ntsi ikao ika karibu ne Komoro tswambiwa izo kana mumtsetsi wa ni Mfarantsa. Baada huvumbua Seychelles yapvo, apvo wadja mna suala yapvo. Ye Seychelles yapvo hainu, wodjua ye tarehi iyo au? Wao ngwadjuao, wadjuao. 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 Naam. Narindjie harumwa suala la saya, ikao hoke mahadisi ngadjiba, wanapvo zilera sanga zendo no endjeza, sha ripve dakika rihuzisa na masuala. Madama ze tabu zinu pia zareme Komori, yadjadangusiwa. Kabla yadjadangusiwa, namnadje Ali Swalihi yashinda afanya relation pvondze yahundre maraisi wao pia. Yeze mali yakanazo hata shinda yadjusa ye Komori harumwa maha mili, halanizo nda. Ali Swalihi hakana shabaha mbili, ndiza ruhusu harumwa muda wa maha mili na mezi, yadjusa ye Komori. Ya handani, ndo mrengo funvu wahe ntsi, wahe mawatwani yahe ntsi. Yakaya wakati uwo, ushababi wa madrasa, waka ubala lapeli wenda harumwa ze mudiriya we bona ntsaya. Wanawashe wa Komoro waka urenga masutu, we unda. Wo wazee wa Komori waka uvasha na boda. Wala ngwao mwandziani, wala ngwao harumwa ze mudiriya, wala nde mapvaziyo, namna ikao le bundo lahe ntsi lihamarwa ni maraya. Iyo nde shabaha sha handani. Ye hazi zila heli zifanyishihao, wanadamu wao waka fier no ufanya ila hazi hau pvala kwaifanya ha bunduki ho dingoni. Wendji waka ufanya ha uwatwani. Hawa inu ramba volontariat. Naam, naam. Ngono wanawashe wala wa Ngazidja wendza umwali. Wala ngondo wasaidi wala umwali. Mashallah. Ngono wala wendza Undzuwani. Wandzuwani wala wa Ngazidja. Namna ikao fahari. Uka haini mndru yadjitole ye ntsi. Sha ngapvo ikao kwadjaka radhi, Mungu aipvendza. Naam. Kwadjaka radhi ya sababu uka waono ka kaitsi ngaibadiliwu ila mishindji. Sha ngarambo, awa tsikandza niwambe ukaya ye shabaha sha handani shakana Ali Swalihi, nde ze nvuu zaho wanantsi, nde intikadi yaho wanantsi, no mdjitoleo wa wandru wontsi handani. Ya pvili, habari ya siasa, diplomasia. Ikao, e diplomasia yahe ikana ndrongoo mbili basi. Ndrongoo mbili ndizo zaka kusudia. Handani, ndo ukombozi wa she isiwa sha Komori sha Maore. Ikao pvala ngamwambio pvala ye hende Maore. Hadungana na mashababi wa dzubu Maore. Wafanya maandamano. Ah oui. Raili nge raisi. Ah oui, ndo wakati alo délégué. Délégué, naam, naam. Wakati alo délégué à la défense, hadjusa avion, wapvahiza mashababi, wadungana mwendza wa Maore. Wendo wafanya maandamano. Pvatsu rilawa mo lycée pia ridjaza hotera, ngarido ze avion, riwangariye. Sha wende iwo, harumwa muda, ye Mfarantsa hawa, hawatabaza. Hawa, baada muda wandjia, wafanya maandamano, watia fulera za rose, Ndo mana iko paro Marche Rose. Wono, wazunguliya Maore, halafu tsi karidja djuwa wangariya, uka baada wale Mfarantsa habazi ndziya. Sha la shwabaha ya shifanya, sha isiasa ya pvondze. Ya uka likana kusudio mbili, isiasa ya pvondze. Kusudio handani ni maendeleo. Ye namnadje uka ze ntsi za dunia zisaidiye ombarikisho entsi. Le bundo lahe ntsi. Ya pvili ndo ukaya, wandru wasaidiye, ondro wakombowe harumwa she isiwa sha Komori sha Maore. Iyo, nde ze mbinga mbili yakanyizo ikao, haziswarifu ndro, namna ikao imruhusu, harumwa muda wa maha mili na mizi, ye ntsi irambulwa ne dunia uka ngiyo chantier. Ikao waziwa harumwa dunia kayo mongoni mwa ze ntsi ikao wadjirenge mihononi. Izo nde zakahuza. Apvo ndo pvanu pvwa humshindzi. Ye Mfarantsa yakaupvua ma mercenaires, wadje warohitswa liswali, wamize mia, womdjirenge mihononi mwa entsi, hauka pvo Mngu yapvendza. Baishe kapvadjaka ze mbawa za matangazo ziliyo apvaha. Sha ye dunia piya wandisa wangaliye Komori. Yenge révolution ya Komori ifuzu. Yapvo ntsi zindji za Afrika, wadjoka washekeza. No wakati ngapvo baadhwi ya ntsi za Afrika ikao wapveha wandru Komori. Wadjaka utunda ile révolution ndawo. Walawa harumwa ze ntsi za Afrika izo, wakaudja watunde ye heli ye révolution ya Komori yendeleyao. Yapvo ikana shwabaha sha wonisha ye dunia. Iyo nde shakauza ye Mfarantsa, yambe ukaya kapvatsi dalawe tsoloka, Ali Swalihi na ulawa, ye révolution izilwa, watsidjo towa picha, ze ntsi zindrwadji za Afrika, wawashenkeza. Marahaba mtukufu, ridjwandza ridjuwe mbapvi tsena, apvapva ngaribaki harumwa histoire, sha quand même ibidi ye histoire, yaani nde lambo nde passé ido remana mbapvi ne présent. Ye wewe apvaha inu, ngohontsi uka ye maraisi, randzi udja Ahmed Abdallah, Djohar, Taki, Azali, Sambi, Ikililu, wanadamu wanu. Kapvatsi raisi nge mdzima yaono kapvani ye Komori Ali Swalihi handza ye djuse. Kapvatsi mwanadamu yaparo one vision iyo. Ngamfikiri ka apvo ye raya. Naam. Mubadani yarambuwao ka Ali Swalihi hakana uwezo. Naam. Wahe ntsi kuambu madhwamana wangu wa siasa. Mataalamu. Wandru piya ngwarambuwao. Sha unu idja namna ya utsunguwa mshindzi. Wo mshindzi watsungulwa ni Ali Swalihi. Naam. Mshindzi wa ukaya ngule wo wanantsi, ha faida ho wanantsi. Wo mshindzi unu wenda lao inu namna raswalitishiwa ne mzungu. Yapvo ze faida za handani ngazendeleao ye mzungu. Yo nde maana ye hasara zendeleao ye maraya. Yapvo wandru wa ukona udjuwa wafanye shila shwabaha. Sha wakaya, yengelelo, zambisa, zidjo djadje. Wakati ka ungapvo ndrongoo tsa inu wandru ngwaziona udjo mwezi. Ukaziona faida he ntsi. Na rabi mfano, ndeze mudiriya. Naam. Ingapvo mndru djwamba kaka, izo ndrongoo za ufa ye ntsi. Zikubaliwa. Zikubaliwa. Sha zili haulwa wo mshindzi. Kinyume ya ukaya ikentsi ya mikoani, irendwa collège. Collège. Na pvala, Ali Swalihi wakati akaunda ze mudiriya, haina mudiriya ikane collège yahayo. Yadomba collège rural. Hauka pvala wakati wa Ali Swalihi, kabla Ali Swalihi, waka lycée Moroni, lycée Mitsamihuli. Mitsamihuli, lycée Fumbuni, yapvo Ndzuani, yapvo Mtsamdu, Domoni, yapvo, Sima. Halafu yapvo Ngazidja, ayi, Mwali, Fomboni, Ali Swalihi hadja na ze collège. Ya uka haina mudiriya ikena collège rural. Halafu, watrende wa i classe ya sixième. Umwaha udjo dunga apvo ngapvo waho ya cinquième. Hata ziwaswili quatrième. Ngaindo cinquième, samahani. Eke cinquième mre, mnashoni enda hata cinquième, yapvo ngondo lycée. Quatrième. Sha onda ho lycée ngondo yatulwa harumwa msomo wa manufaa. D'accord. Kabundo, ulozi, utaalamu, hazi za mihono, na msomo jimla, namna ikao, nda inu rambao filière technique, ngazendao hata ziwaswili, ufanywe e bac ngiyo bac technique. Ha système idombao, ha lugha kimaga alternance. Yaani ngofanyo mfumo ho collège, ho lycée, na mfumo harumwa ze hazi, ili usome. Wo mshindzi uwo, ikaubidi utolwa. Mana wo mshindzi wadjoenda namna ikao, harumwa muda wa maha mitsanu, ye ntsi idjo kupva utaalamu, namna ikao, apvo ridjoshinda ze ntsi za dunia pia, harumwa utaalamu. Halafu, wakati uwo, Apvo, omsomo uwo, wakapvatsi mdjomba wotsi msomo wa manufaa. Mana si wasaya hudja hunu Ulaya ridje risome, rindjie harumwa iyo. Mimi hudja hunu Ulaya tsidja harumwa msomo wa dima. Izo nda zila zakandza zifanywa hunu. Sha, kwazidja djudjuwa uko mshindzi ula, tsi nda ule mkolo yaka ukusudia yentsi. Naam. Ngapvo unono. Ila heli wo unono wa bavu watrilwa ndziani. No msomo heli wakatrilwa ndziani. Tsi nde heli yahe mzungu. Heli yakaya, ya kusudia. Yakaya. Yapvo izo ngwadjuwao. Uka wo unono mshindzi. No unono dzihiro. Waka watrilwa ndziani. Ni révolution. Yapvo udjoka kinyume na unono heli uliwa pvaha inu. Halafu, iyo kapvatsi utsudjuwa. Kapvatsi utsudjuwa ukaya ye alfube. Ila ndrongo ya ubarikisha ye maarifa harumwa yentsi. Kudja isha wakati uwo ya idomba alfube ya shetwani. Alfube ya shetwani. Yaani, wadjuwa ukaya, ika muhimu, uka liswali ya kusudia ukaya. Ngandza uhaina raiya, yadjo usome le gazeti, la haina usiku, na haina mfanyahazi, yasome shiyo sha ihazi yahe. Yapvo lazima mndru wa alfubishe yentsi. Yapvo kapvatsi udjo baka kapvatsi yaone faida ya alfube harumwa yentsi. Sha madama idungana na mshindzi, wo mshindzi uwo uharamishiwa. Hata eka unangalia zinu ndrongo zontsi pia zafanyiwa harumwa révolution, kapvatsi mndru tadhalika dhwamana wa siasa, yatsurambwa uka ila ni ndzia, yadjoka mwafaka ne ntsi. Sha waharamishiwa. Hauka wo mshindzi waswalitishwa nuwo, tsi mshindzi kao, sawa na ula, yapvo, mtsamba ukaya, ngari, nge watolwa duwani. Naam, naam. Ukapvo kwatsi dhwamana, ngona dhwamana, sha wanu ndo ikao, wahantsi wa harumwa ze entsi, wendese mshindzi wa entsi fulani. Yaani, yapvo, wahantsiwa no i mndru ikao ndo yatolwa ni Azali, yaani, samahani, ni Ali Swalihi. Azali. Samahani. Yatolwa ni Ali Swalihi. Ngamdjo nsamihi be mwende mwinge. Kapvatsira isimu Komori. Ya bali ya rwali ya mkoba wa mzungu wa Azali. La hashilwa rupia. Harumwa utwaa wa hele mzungu. Naam. Na riredjee harumwa histoire. Namnadje, epvanu Ali Swalihi, ustaarabu unu pia, akili inu pia, inu hairenge na mndru pvahanu, hau inu yaha, yaani, handza rambe uka haishenkeza na ntsi ya kiafrika, yake makati yayo, wafanya izo zinu yakaufanya, hau inu akili yahe yatsola ya djuba hitswani hahe. Pvanu wakati uwo, harumwa ya mwaha 1970, ye dunia ikabaki ya ndraru. Ngapvo ye mataifa ya kibeberu, ngapvo ye mataifa ya shinantsi, ha udunga ye Ndani ya Shini. Yanu mataifa ya mbeberu, watrelelwa ne Mmarekani. Naam. Ye mataifa ya shinantsi, yatrelelwa ne Mrusi. Ne Mrusi. Halafu baada yapvo ngapvo ulemengu wa raru. Ikao kwadja wona uka ngwadunga we Mrusi, au ngwadunga we Mmarekani. Mmarekani. Namna ikao Ali Swalihi hakamba ka ye Mrusi, ula mbeberu yadjibihiza Subaiya ya kifakuzi. Amge, ula Mrusi hata hayadje, wakati rarubuzana ne Mfarantsa. Ali Swalihi, wabala avion wadzubu pvontsi dju. Wapvahiza zindru, mzana, shahula, Ali Swalihi abala mwenzanyu. Na mndru wa mwenzanyu ba, msaada mndru utsaha, ye mwenye utsaha. Utsaha. Sha kapvana mndru abala, ndira batsi dja lusaidie na katsudjo isho, na mdjo mwenzanyu. Sha pvwakao ulemengu wa raru. Ulemengu wa raru wo utrendelwa ne Shini. Iyo, ndo pvanu ikao ye Komori waka harumwa lidjanibu ya sasa yi, ya ulemengu wa raru. Yaani siasa ya maendeleo ikao, ngakusudiao uka ye mwinyi ye ntsi, nde mwanantsi. Ye wendeso ye ntsi, nde shwabaha sha shinantsi, sha tsi mbeberu yalawa pvondze. Halafu baada yapvo, ze ntsi ikao Ali Swalihi hakawishilana nizo, nde ze ntsi za ulemengu wa raru. Halafu baada yapvo, haono ukaya, karina udjuwa, ripve dingo, ze ntsi za kibeberu. Mana ngwauna utaalamu ikao karitsina, na ngwauna milango ikao karitsina, sha karitso daraja, randjia harumwa utwana wahao. Yapvo hatsungua ntsi mbili za kibeberu. Ndizo akana mwishilano inu zo. Nde Canada ne Belgique. Hasibabu ya uka Belgique wasa wazia wo ukoloni wahao, harumwa Afrika wakana Congo, halafu waroha, halafu ye Canada kwadjakana tarehi ya ukoloni. Yapvo ze ntsi mbili izo nde zakaya, inu ramba udirisha wenda harumwa ulemengu wa kibeberu, namna ikao wakati ye Mfarantsa yatowa ye mafundi o lycée, ze ntsi za ulemengu wa raru, hususwan zahe Afrika, wapveha mafundi, ba ze ntsi za Ulaya zapveha mafundi, yapvo nde Belgique ne Canada ndo wadja wasaidia ye Komori. Marhaba. Ye suala la sa tsena, ridjwandza ridjuwe, ilo ngalindjiao harumwa ye Afrika wiyo. Pvanu pvwakaya wanadamu wakana ze fikira za Ali Swalihi zinu, arambe nde inu siasa ya Shina, hau woye Ali Swalihi nde yakanayo haye she, ni mndru aka udjidémerder mbali. Harumwa ye Afrika wakaya siasa ya mdjikombo. Halafu, hususwan, mdzima mongoni mwa watrende ya siasa iyo, Mwalimu Julius Kamanga Nyerere. Ikao hatungu wa Tanzania. Ikao hatungu ye falsafa yambwao ujamaa. Na umshindzi wa ujamaa, uhuru na kazi. Yaani, apvo ifasiri apvo uhuru, ngoko swilaha ya ufanya maendeleo yahe ntsi. Halafu, namna ikao yende maana ikao, yele twaifa la handani ladjikombowa, ili lisaidie Komori, idjipange kijeshi, djeli ye Komori yasaidia Seychelles wadjipange, nde Tanzania. Tanzania ndo wapveha majeshi, wadje wapange jeshi la shinantsi Komori. Komori. Halafu, ama harumwa ye Afrika, waka mawatwaniya kabla Ali Swalihi. Mawatwaniya ikao wahundrwa nena kama arihundra. Hauka wakati uwo, eke mbeberu haono ukaya ngapvo mwana mdzima wahe Afrika ulo na shobaha sha ukusudia entsi yahe. Kapvadja kadala wetsuno msekwa shetsu. Yapvo ngapvo wala watrende wangamiziwa. Ama Patrice Lumumba. Patrice Lumumba, wende hata hatondolwa. Hapvulwa shetsu hatondolwa, hatulwa harumwa barika, hatulwa lasidi, hapvisiwa. Hauka, uwo ye shobaha shibaliya, ye Kongo, ika daraja ukaya, yo ne ntsi nkuu ya Afrika ya utajiri. Naam. Ikaya namna ya utajiri, urumia utajiri wahao, wabarikisha pvo idjo kaya, inu rambao, ndi mkuu wa ngalakiba wahe Afrika. Afrika. Kapvadja karo mzanyindo wa djitsondo kaya, e Marekani, ne Belgique, ne Farantsa, wawafikiana ukaya Lumumba na sekulwa shaitwa. Wamsekwa shaitwa ba, hata waziya ukaya tsikena kaburi, nde mana kaupvisa izungu zahe. Ngapvo ntsi ikao, hama Kongo, waka Marien Ngouabi, Marien Ngouabi bahe, halawana ninu siasa Ahmed Ali Soilihi, ya ukana barikishe ntsi, eze fursa za shinantsi, hasekulwa shaitwa. Wakaya Guinée Bissau, Amilcar Cabral, wo bahe yakana shobaha shinu wiso, sha shinantsi, hasekulwa shaitwa. Marien Ngouabi hafuma. Warengwa majeshi ya harumwa ye garde yahe, ndo wankwaze bunduki, wamfuma. Amilcar Cabral watso trinwa barua. Sumu harumwa barua bombe, ene ndo bwe barua, le bombe imwa. Karibu tsale pvanu ngapvo Samora Machel, Mozambique. Wo haka hatrende ya swafi ye mbwana, ya uwana ne apartheid ya Afrika Kusini, wo ubaguzi wa rangi. Hala harumwa bundjilio, halafu ye avion ika ulazimu ipvire harumwa ye mayingu ya Afrika ya Kusini, kiharamu, kihalali, ye avion iremwa pvo ha, sabazi wa aswa montsi. Hata madhwamana wendji wahe Afrika, wakati uwo inu rambao terrorisme, ika terrorisme d'État, yaani ya daula. Nge le Maison Blanche, hau Élysée, hau Maison Royale ya Espagne, hau ya Belgique, warenga wo ye azma ukaya mndru fulani na ulawa, ba ngutru harumwa hatwari ya sasa, wakati wo wampvwa pvo haulawa. Na wowontsi pia, yesha wauwa ndrongo ndzima. Nda waka wakubali ukaya sisi, ngasi harumwa ze amri zahe ntsi yahatru, ngarumisha he ntsi yahatru, ngaritsaho faida he ntsi yahatru, ha wakati kawo ye maraisi wendji wahe Afrika, ngwahantsi wa upvala he faida yahe ntsi iwarumao. Bahe ni haraya kapvadja kashawiri, tsulo msekwa shetsu. Haunge eza rihundra, zihundru wananyasi wendji. Hau Sankara. Thomas Sankara, wa mwisoni. Ngaridjo ka Sankara, Hasubutu akabile Mfarantsa. Wakati Mitterrand enda iwe namba ya pvanu hudjo hatru. Halafu hamba kaya, hende ya mnika mri. Hamba walo mri uwo. Ritsodjuwa kayo ne ndrongoo ridjo yeshelea pvo hadja pvo ntsi djo hatru. Nani, ngamu faniso, faniso. Sha Sankara pvaho mshindzi wahe W Ali Swalihi. Ye wanadamu wao pia, Ali Swalihi hakashindi hawonana nao kimahadisi, hau pvanu ni mndru aka udjidémerder e politique yahe no. Wakana mshirikiano. Wakana mshirikiano, waka usaidiana. Wasaidiana fikira, waka usaidiana ndazi. Thomas Sankara, yeye wakati uwo haka Bushini. Harumwa msomo, sha harenge journaliste, hambe ha Komori, hamba enda tunde zidjiri Komori. Namna ikao ndo angalia mishindzi ya Thomas Sankara, hama mdzima na mdzima ne mishindzi ya Ali Swalihi ya Kanyoni, haitrendziana. Halafu baada yapvo tsena, pvaka mshirikiano wahe ze ntsi izo za Afrika, zandjia harumwa ze mbwana za ukombozi izo, na mbwana za maesha, pvadzima na za ntsi za Asia, hama China, Vietnam, ikao waka harumwa wo mshindzi uwo, waka za Amerika, za Marekani, hama mfano nde Cuba, nde Chili, tsi nde Chili, hauka Chili, idja ibadili pvayo. Ye raisi wa ulawa, wa hantsi wa mndru ambao Pinochet, haka urengwa ne Marekani ya mwentsi. Yaani, apvo pvaka mshirikiano wa dunia. Luwa kaudja inu kaya, ngwaona inu ambao, nde ze ntsi non alignées. Yaani mana non alignées, kwatsi hunu, kwatsi hula. Kwatsi harumwa ye janibu ya Mrusi, kwatsi harumwa ye janibu ya Marekani, ngwao pvo hari. Fasiri yapvo, ngwao waniao ze faida ze ntsi zahao, sha kwatsuwana faida ya janibu fulani, ya kisiasa kibeberu. Na suala la mwiso, ukaye ze dakika zisa zikondro kiasi ya utosha, ridjwandza ridjuwe, e namna wone ntsi yahatru, apvaha inu rilo nayo, eba ngapvadjo paro henda hata pvabuhe Ali Swalihi, eka ramba Ali Swalihi djo kiri yawane ne Mfarantsa kihitswa, tsi mpaka mawe, hau subuti, hili rohe harumwa zitabu zinu ridjihundra wo, hau pvanu inu isere mwaduwa ngaritsingo continuer hali inu hata mwiso wahe dunia. Riwasuli daraja kauzila mvume zakana ye mbeberu tsi nde zilio. Naam. Hauka osoni mwa zintsi izo wizo, walawana jasho la kiwatwaniya, la hize ntsi izo, waboka izo rifanyao ulemengu wa raru. Ntsi ndjema. Na zire ntsi. Na mongoni mwa e madhwamana walio apvaha inu, waka harumwa ze mbwana izo. Za ukaya ngebidi urindjie harumwa siasa ya mastehilano, ya faida za mbatsano, sha zitsidje namna ya uvamilia. Apvaha idja ngiyo aibu, ya uka kwatsudjipvenua. Hale, Mfarantsa kadja kauriya ore ya majeshi. Wende wadanguse ezi wa uwera, izo, na pvo, wakati wo wamba rizifanya. Apvaha kwayadjo subuti eka ngwazifanyao, yo ndani ndani, yaani mvura. Yapvo, ngapvo mbadilio. Ngapvo mbadilio ya saya, yaliyo, ndo kwa harumwa ze ntsi za Afrika apvaha inu, ngapvo mabeya nyumeni. Mabeya nyumeni kao wazalihaniya, harumwa le jasho la kiwatwaniya, la kihuriya. Laka kwatsi ya madala wazee wahatru wadoso mhono, wepvewa harumwa yezi. Ngwarenga uwao zezi. Ha fursa za kisiasa, hau ha fursa za kinvuu. Sha ngwadjitamkuwao wende ha utsaha zezi. Na ngwaone yakini uka yezi wairengao. Eka kedjandikana ni mahutaji yo mshindzi. Yaho wanantsi wo msokotsi mwema. Apvaha inu, wo windji wa ze ntsi za Afrika, ye, o mvume wo ngawendeleao. Ngapvo baadhwi ya ntsi zo waza, ikao zibaki harumwa ula ukoloni mambo leo. Ngasi harumwa mabeya yao. Komori. Ngasi harumwa le beya bilo. Ngono, sha harumwa haina ntsi. Ngapvo mabeya nyumeni ikao, walawana uno ufujari wa maendeleo, sha tsi urwa hitswa. Ufujari wa maendeleo, ya uka kwana uredjei dingoni, uharumwa ho djitweli harumwa ntsi ya. Hau nge ntsi yahatru, ngapvo twama nyindji. Hauka handani, ngasina maha 42 randzi Ali Swalihi ya ulo wakadja dwezi. Naam. Wandru hata watsuzalwa. Wakati uwo, waelewa ukaya, haka haono ye ndziya ya ukomboa ye ntsi ya Komori. Na ngarimwambiyo ukaya randzi pvala tedjelelo inu, ngapvo wandru ikao wahimi hau wanane ze fikira izo. Ngapvo wandru ikao ngwatwao ze nvu zahao, ze mali zahao, ze fikira zahao, ze fikira Ali Swalihi tsi paro, he ya itswani. Sha washindwa. Hauka wana watiti. Apvaha inu mi mwana hangu wanuzisa amba yaliswali yaka mdru hindrini. Yawo, ngono wongena maha 11. Sha hanuzisa. Ngono, apvo ngaronisao ukaya ye, karina udjuwa rambe ukaya ngapvadjo ulawa mdru dja aliswali. Aliswali hafanye tarehi yahe, hafanye urumwa wahe, hende no urumwa yankiwa ne tarehi. Sha ye fikira zahe. Zinu tsi fikira ikao zahe binafsi. Sha zinu fikira yarenga, ye mahutadjio mshindzi yahentsi, ndo yafanya mshindzi wahe. Mahutadjio yao ngayo, haukaya hazitungu, ze fikira hazipanga. Ulawana no umaskini, ulawana ne mabwade, ulawana ne dharau ne boniyo ngizo. Hauka zitsi? Ngizo. Yapvo randzi ziliyo, ze ndrazi za uzitowa ngizo. Nanu wanadamu wo watowa nguo. Sha pvabakishwa ba. Sha ukaya, wanantsi wadjiamini, ka udjo ubadili. Hatafsiri yo ka shitowa wade, dele dalao. Shitowa wade dalao. Yapvo pvabaki ho huna ye furswa ya upanga ze mbwana za uka zinu, inu tsi ndrongoo ya mdru mdzima. Na ye fikira zinu, kazina paro waswili, haukaya mdru fulani ngwandzo yende harumwa ye yezi, wandru wamshangiriye, ike yende elu Djibril. Yo kazina ukiri tsena. Ezo ukiri ndo ukaya, ha ujumuiya. Wandru wafikiana kaendelezi uka maslaha ni ntsi yahatru. Baada yapvo wandru watsunguwa ze taratibu hau pvadzima. Walawana na mbwana za upvadzima. Yapvo ye udjo trende ntsi ngudjo lawana harumwa ze mbwana izo. Sha inu udjo djino sandjizi, ke mdru nda mimi nde Djibril, mimi nde wahayi, wabwelewa. Izo kazina mkinisha. Harumwa ze daula zapvira pia, harumwa ze daula mfukare zapvira, ngapvo daula ndzima ya gouvernement, samahani, ngapvo gouvernement ndzima ya paro fanya hauli ya Ali Swalihi. O wakati wa Said Mohamed Djohar, ye gouvernement warasmisha ye tarehi 29 ya mai, namna ikao wadji wadungu ye gouvernement pia, wakati wa mi tsika harumwa ye gouvernement iyo, wende Shwani, waka urasmisha wo shujaa wa Ali Swalihi. Wakati wo yaka waziri wa handani ka Bieli ya Shutwi, mi naka utowa ye hutuba, waka mi naka mkalimani rasmi wahe gouvernement. Halafu baada yapvo hosoni mwa ye Assemblée nationale, le baraza la mataifa, ay, le baraza la mawakala, lende lirasmisha. Onesa uka Ali Swalihi haka shujaa wahe ntsi. Baada yapvo warengwa ndzia makhsus, avenue, ikaziwa ya Rais Ali Swalihi. Indzia yo nge djundro ndahu? Lo mlo pvala Michel Biscay, wenda lo Moroni. Wende kuparo avenue du président Ali Swalihi. Halafu, apvo iyo nde gouvernement wiyo yafanya itrendwa kirasmi. Ye baba haka ufanya en tant que uka yende mhuu wahe, mwanashe wahe haulwa, yani, nure mori yo ke mwanashe wahe pvwe hafa, hau pvanu haka rengene ze fikira wizo pvazo. Ye gouvernement rika renge za anzima. Rishindana, ngapvo wakubali, ngapvo watsuka wakubali. Amma si raka uzandza rishindi wala, watsuka handza. Rirenge hatua. Uka ngandzao, ha lugha kimanga rambe inu, uréhabiliter Ali Swalihi. Ali Swalihi. Ani rimnike ye daraja yahe harumwa entsi. Halafu baada riwakinisha ndo raka umdjuliza rais. Ewa, she fikira inu kedjalawana ne mwananya waye, waye. Si mawaziri nde rairenga. Naam. Halafu, baada yapvo, wararenga ye anzima, hadja rimtekeleze. Wamba ukaya, ntsina, ntsi kinyume. Mze wahatru ridjo hutadjia uripve hoka inde tarehi. Ne tarehi inu eka ngarifikiri uka madama Mkomori hadjizo za mazo ya mayu ka eka ndzihe tarehi. Eti kairi waripva omwezi unu, raka djumwa ndo hupvirilia, wedja werifunde tarehi inu, uka ngamfikiri uka yezi tarehi ya Ali Swalihi karina shinda riambe usiku udzima, ngapvo ndo rinika nukutwa ha nukutwa. Tsoripva beshe ndo mwezi unu, rudo hupvirilia, werinika nukutwa ha nukutwa, hata omwezi unu uhisi, ngono dje fikira iyo. Lo wonesa kantsi ya miche. Naam. Ngapvo wandru wendji kao, hata watsukaya harumwa révolution. Naam. Washinda wafanya utaalamu, wafanya tabwidh, ngaridjo, ngapvo ikao wo mwandoni wo waka kinyume naye. Naam. Waka umona sera. Sha baada tabwidh, waredjei waono ukaya, ngena, ikao iyo nde iliyo apvaha inu, nde daraja iliyo apvaha inu. Ali Swalihi we itsi daika, wala itsi sera. Ngapvo zendjema afanya, ngapvo ze erreur yafanya. Iyo nde mana radjo handza riredjei nkado ya pvili, pvanu leo ramba rindjia mbapvi yo ndzia ye hadisi. Sha ridjo handza ridjuwe, ramba mbapvi ze ndjema yafanya. Sha pvo ridjo handza tsena rindjie miongoni mwa ze mbi yafanya. Izo ridjo handza urinike usiku, hama urambiye ka ngodjo rambe ka na mdje mauda mdjo shao, ridje mdje rambe. Tsikandza rambe ka mimi, tsifanya shiyo. Naam. Shiparwa ukosa, tsonisa, eza kiri ne za tsukiri. Eshe mndru ngushihundra hupvi? Mndru shihundra, kamrende harumwa ye FNAC. Naam. Mndru shihundra raha kadja shinda sha, shizo pvo ntsi dju. Sha ma isho shikao, shionisa eza kiri ne za tsukiri. Yaani hunu Farantsa mndru ngushipariso. Bien, mndru ngushipariso. Na ika mndru ende harumwa ye internet, mndru ngushipariso. Mndru tale dzina la Djini Naswir, mndru ngushipariso. Halafu sha ngapvo wanama wendji. Ra walo kinyume naye, ra walo ndaye, ikao ze ndrongoo zinu djo shinda wazifanye, apvo tsi amba ka wahondre, rike wendji, sha itsi kenda mamiche. Naam, naam, non, non, rike wendji, uka ini mndru adjina le funvu lahe la mtwalaa. Ngapvo wala ikao, wo hama ndami, ngwa amini uka ola ni mndru yaona ye namna intsi ya, ila sha ngapvo wala ikao, ngwa unoka, kadjaka yaona, wontsi pia ngapvo, tsirenge ye fikira yaho iyo. Waonihe wontsi pia, sha itsi tsoka na mamiche. Tsirenge fikira yaho iyo, hotsaho wanadamu wao, sha wa imma, madama wewe ndo rilo karibu, hoka ngodjoka hunu Farantsa ni ze, hoshinda ndo watsaho wanadamu wao pia, Mwenyezi Mungu adjaaliye uka mbe si ngasi karibu, mdjo shinda nihuone haraka. Nitsidjo handza besho djo nike usiku wa sa ridje rambe mbapvi hadisi, na mi nendelea nitsahe wandru wao, ika ngodjo nikubalia ni ridje rihadisi, yaani ye suite ye mahadisi yanu. Kasta. Marahaba. Marahaba, angalizi watukufu wahe Mwongozi FM, madama rende na udunga ye hadisi ya he tarehi ya Ali Swalihi, mheshimiwa Ali Swalihi, ikao wendji ni hatru karidjaka razalwa, sha le dzina wilo litsongeza apvaha inu linika matangazo ikao ndo mwendo no yadunga pvanu, na ndo e matangazo ya Mwongozi, inu rika urenga le dzina linu, hasibabu yokaya, wende raisi waye she, yafanya ndrongoo ikao wanadamu waziono alama, wazishia ha fikira, yenge ngaridjo enda no mwambia nuka hama ndeli mwishia, uka ritsaha zuki watru, mze wahatru, fundi watru, waziri mzamani, harikubali ya ridje ridungie mahadisi yanu, bali ngaridjo enda na udunga mbapvi, oharumwa ze tarehi, ba mana ndeli zambu, ka pvanu waha tarehi mbi na tarehi ndjema, rindjie mbapvi harumwa yembi, ridjuwe e namna zahidjiri, ritsidjoka wadjinga. Yenge wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ngamdjo mwambia nuka na mlale ha unono, ze famiyi pia salamu, heni mahali ikao ndo mdjihundrao, no mwambia nuka na mdo ndjia, mwe djuwa, mwe tunda ye Mwongozi FM, daima, daima na huipartage, hili wanadamu wendji wadjo renga ria redo, dunga ze hadisi zinu, ba ye Mwongozi FM kaidjalala, kaina ulala, ngedjo dunga ye hadisi yahe Mwongozi, bal, ngaromba Mwenyezi Mungu, wanu mapolitisi wanu wadjao, ike ngwadjo shilia, wabuwe mashishio, ishe mahadisi yanu, ha udjusa yentsi yatru, ba inga dingo hisa yi kantsiwa randzi hale. Na mwambia nuka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa ila likai.